Assalamu alaikum YouTube ko'ruvchilar, жылқы suyuvchilar. Bugun Bishkekdan, Manaz aeroportundan. Assalamu alaikum YouTube ko'ruvchilar, жылқы suyuvchilar. Arg'umoq Bishkekdan qattoluvchilari bugun bismillah deb Bishkekdan aeroport, Manaz aeroportundan Muramırnaya айылынан жақсы өспірімдер шығып жатат. Bismillah deb egesinden ma'lumot alaylı. Kamil akadan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Zaqarbek kegilevgem qanday densoqlik? Qandaysiz? Densoqliklaringiz? Bala chaqa tinchmi? Bari yaxshi ukam. O'zingiz yaxshimisizmi? Yaxshi, yaxshi. Allohga shukr. Yaxshi bir o'spirimlar chiqarib o'tasiz. O'spirimlarni sotuvga chiqardingiz. Chiqardik. Hem shashpay aytыңыз, no. Sandiqda turgan o'spirimlarni chiqardik hem oxiri. Yaxshi ekan, mo'yinlari uzun. Ova. So'g'ay bo'lgan. Taylar yaxshi. Parodasini aytыңыз hem. Parodasi Zaqarbek bular budyon taylar. Ekoda Budyon bu. Bular shonda Bishkekda tug'ilganmi, kelganmi? Yo'q, bular kelgan. Rostopdan keldi bular. Ha, Rossiyadan kelgan, ha? Kuzda keldilar. Yoshi-chi, yoshlari? Yoshi Bulardan ayta ketayim. Buni yoshi 1,5 yosh. Aha. Bularniki 2 yosh bo'ldi. Tishi surdi. Yaqindan kelib ko'rsatib qo'yay. El tishindan suraydi ekan-da bularni. Tishindan suraydi ekan. Kelsa tishdan ash. Oshonda 2 yoshliqlardanmi o'g'i? 2 yoshliqlar o. Qundan chiqmalar. O, qundan chiqmalar. Qundan chiqmalar deydinak. Yetelepda ko'rsatib qo'yib, qo'lga jo'sh buyursa. Mana ko'raver. Moshina yetelep. Budyon taylar mına tug'anlar ko'ringizlar. Rostovdan kelgan deydi. Bo'ldi, o'shanday to'xtatib turingiz. Maşallah, moshina taylar. Tishlerini ko'rsatavizmi? Tishlerini ko'rsatib qo'yay. Mana hozir ko'rsatsam mana. Mana tishi. Mana ko'rgizlar tug'anlar. Narxisi ikkinchisi. Ko'rarmanlaringiz bu tishini ko'rsatib qo'ying deydi. Ova, turaleda bu, turali. Danglar surib boshladi. Ko'rgizlar do'stlar. Taylar maşallah, mıhtı taylar. Bu tug'oldorini ko'rsatayli. Toza ekan, shishik-pishik, buva-suva yo'q. Yo'q, buva do'ng'izbosh degan narsa. Jevichi qanday ekan bu taylarning? Moshni. Yaxshi-ku? Jevishkendari o'ta son. O'zi sirtida turadi-ku buyursa, jevishkendari. Bu tug'oldori toza. Qo'ldori toza. Bostirib ko'rsatib beraman ku. Ova, hozir ko'rsatamiz. Aylantib, yaxshina qilib ko'rsatayin. Artlarin, so'rularin. Ya Muhammed balam birovni qarmabdi. Nah, tug'anlar, basqandarini ko'ringizlar. Bu tug'olu toza deydi, jevichi yaxshi deydi. Shunday to'xtаңыз. Shunday to'xtab turingizchi. Qana. Bu tug'oldorini yaxshilab tuyoqlarini tegerek tuyoq bo'lgan yaxshi ekan. Bu tug'oldorini. Manaki do'stlar, kimga yoqsa chalib so'raysizlar shu taylarni. Boylarni aytib o'tayinmi? Boylarni aytingiz. 155 plus. 155 plus. 155 plus. Emi o'shanda qanchaga qo'yasiz bularning bahosina kelsak emi? Emi nima bo'lsa da elga olsin, Zaqarbek 190 mingdan. 190 mingdan. Azmas yo'lini qo'yib beraman. Yo'luna tushib berasiz. Bular o'sha Rostopdan keldi buyursa, mana qishimi minnet qildik taylar. Jevishkendari javob beramiz. Bu qo'lina büt javob beramiz. Xudo xolasa yaxshi. Qo'lga javob. Mana do'stlar, 190 mingdan qo'yildi. O'shanda ikkinchisindala ba'zi o'shol senalda. Ikkinchisida o'shol. Mana tug'anlar. O'shanda yaqin jetelengizchi, o'shanda to'xtab turingiz. Mana 190 mingdan tanlab olingizlar, tug'anlar. Жазға 2 yosh qundan chiqmalar. Tovoq boshlarni ham tortib qo'ying, mashina. Yaxshi ekan. Kel Muhammed balam. Şunun boyun aytib so'radimmi, aytmay qoldingizmi? Buni bo'yidagi 155 plus da. Ekoda birday. Ha? Boylari ava. Narxi biroz cho'ngroq emasmi? Eko birday. Birdayli. Jetelengizchi. Artlaridan. Bo'ldi. Nah, tug'anlar ko'ringizlar. O'ynoq tug'an, bu tug'oli toza. Mana tug'anlar 3-tay ustida ko'rsatib жатабыз. Kamil aka, ma'lumotni bering ham 3-tayga. 3-tayga ma'lumot bersak, taydın yoshi 1 yosh. Aha. Yazga 1 yosh bo'ldi. Abakandan kelgan.
Abakandan күздө келди, бизде турду, жеп ичкени ден соолугу Кудайга шүкүр жакшы неме? Жалгарбек. Анан бая Абакандан келгендер көбүнө оорураак дейт го, бул жеңилинен, машалла. Жеңилденби? Учат машалла, учат. Сон Boyuçu boyu. 1.50 boyu. 1.50. Boyu 1.50 deyт. Dostlar, görüңүздөр. Өзда гарбоноз, кочкортумчук, мощный нерсе. Башкалыктарын көрсөтөлү, а? Достор, калык баштарын көргүлө. Биз ана болушун, Серьезный турат го. болушунча тартабыз го. Бар. Буттарды көрсөттүң, Кудай каласа, таза бут. Мына туугандар Абакандан келген, мынакей 1 жаш тай дейт. Буту колун көрсөтөлү, а? Буа суа шишик жок. Жок, Таза. таза. Жеп ичишине гарантия бересиз. Жеп ичкенине жем бар оны гарантия. Үйрөтпөдүңүзбү? Жок, үйрөтпөдүк. Эми жаштык кылат да бул, а? Ооба. Мына достор, тайды оң жак бетинен да көрсөтүп коелу, айлантып соруларын. Жетелеңизчи, баскандарын көрсөтөлү. Мына туугандар көрүңүздөр, машалла. Болду, токтоңуз. Мына эми баасын айтыңыз эми 3-чү тайдын. Номер 3кө коюлду, да? Номер 3төгү тайыбыздын баасы жакыны 185 000. Содалашуу жолу болобу? Аз жолуна коюп Түшүп бересиз. Ооба, түшүп берем. Доставкаларды кылып атасыз. Доставкаларды кылып Жети областка. Жети областка Кыргызстан ичи. Жакшы сатып алыңыз, содаңызды безин. Рахмат. Мына туугандар көргүлө. Мына туугандар 4-чү номердеги да тайыбызды тартып көрсөтүп атабыз. Айтыңыз эми. 4-чү номерге маалымат бериңиз. 4-чү номер тайыбызда. Bunun kanında Polşa var. Ata jagынан Polşa buyursa. Tay özü kolgo жоош, öte moşni tay. Dalgalı. Tay 1 jaş tay, jaşına gelsek. Boyu 1.50. 1.50'ge çene olaverет. Oşul. Tay jakşı, but kolu taza, jebişken. Argın Polşabı. Argın. Argın Polşa. Ata jagынан Polşa var da. 3 buta kaşka eken, ha? Ооба. Üzük kaşka. За хадистеги тай го дейм. Хадиске дал келген, а? Дал келген тай да бул. Машалла. Мына 4-чү номерди көрүңүздөр, достор. Кимге кызык болуп, кимге жакса чалып сурайсыңар, азыр бастырып да нары бери көрсөтөлү. Мына туугандар башка убактарын да көрүңүздөр. Камил аке, Болду. баасына келсек эми канча бунун баасы? Баасында ошо элге болсун 185 000 да. 185 000. Содалашуу жолу болот. Болот, аз-маз болот эми. Жетелеңизчи нары бери көрөлү. Туугандар көрүңүздөр. Акырын. Мощный тай. Туугандар көрүңүздөр. Камил аке, 5-ci номерге атты да чыгардыңызбы? 5-ci номерге атты да чыгардым буюрса. Мына достор, көрүп туруңуздар. Аттан маалымат алып берейин. 5-ci номерге ат кошуп койду Камил акебиз. Эми 5-ci номерде ат чыккан болсо, Камил аке, айтыңыз эми. Маалыматты бериңиз. Аттын маалыматын берсем, пародасы таза, өзүбүздүн кыргыз жылкы. Улагы өзүнө жараша улагы бар. Кимге чыкканына жооп беребиз. Анан үйүрү дагы тамай. Аттын бут колу таза. Колго жоош, бала чага карай берет. Ошондо сиз үйүрүнө, улагына да гарантия берип атасыз. Чаап көрүп алабы улагын? Чаап көрүп алса да боло берет. Үйүрүнө да гарантия бересиз. Үйүрүндө жүргөн ат. Жашын айттыңыз, а? Жашы азыр 5 жаш, жазга 6 жашта, 3 ас. Жас келди бирок. Кайсыл айга дейсиз? Кайсыл? 3 ас. 3 азы. Болду мынакей аке. 3 азы дейт. Элдерге Кимге жакса, мына пародазы кыргыз жылкы карабай. Карабайыр мынакей. Пародазы Карабайыр болгон туугандар мына. Өзү да кара ат экен, мына көрүңүздөр. Ошондой токтоңуз, мен шашпай буту колун көрсөтөйүн. Буту кол тазабы? Таза бут колдор, таза. Ошондой токтоңуз. Бул аттын кабагы эле бир эме экен, а? Бак башы баары жайын. Серьезный тиктейт экен адам мына.
Moğu sol butta kişinin Bu arkasında nezi var? Kulaktan tevelengen. Tevelengen. Al hiç korkunucu yok. Ya kalksa bayağı. Adam yok ha? Atak buğa suğa yok. Kutu kolu taza. Yok taza. Maki. Görgülü. Tuğandar. Cazga kança ası dediniz hazır? 3 as. 3 azı atma. Üyürü ulağı garantiya deytin ki. Tuğandar görünüzdür. Boyu 1.60 mı? 1.60. Biraz ağı yok bu gözünde. Gözünde ağ var. İçine kamış diken ulaktan. Al sürülüp başladı diyor. Ha? Jakşı ayık olarak. Görev akırı. Ha göröt gene. Ayığı başladı mı? Ayıktı. Ayığı başladı deyit. Görünüzdür. Zalkan boyu 1.60 menen 1.55'in ortası. Ha? Ava. Bunda el aytaylı. 1.55 plus bol kalavı. 1.55 kilosu ava. Na dostlar 1.55 plus deyit boyun. Aygırga üyürge garantiya deyit emi şaşpay. Oşonday toktonguz. Şaşpay emi bunuçu. Bir-iki bastırıp жылы olup göröylöşep. Ana baskandarın. Ongo solgo burunguzçu. Mına tuğandar maşallah. Atsını jakşıken. Kulnala turgan at eken. Ongo. Bir-iki ıldıy kalat жылы olonguzçu. Maki dostlar, görüngüler. Maşallah mına. Hamçını sapsın gerekiyor. Ha? Ha, Maşallah maki tuğandar. Bozda elpek. Bir dakika bir жылы olup koyunuz. Maşallah. İzdeyit eken ha? Жылы olsa jakşıken, izdenet eken baykuş. Tak. Beri çüdöңüz emi. Emi Kamil aka bağısını aytыңыз emi. Bağısını Haydın'la bağısına koyup vereyim şunu. 195 Mal sizdiki de mi? Siz bilesiz de. 195 min kemi olur bak alasan. 195 min Kemi olur. kemi olur. Na tuğandar görüңүздөр 195 min kemi olur deyt. At jaksa ulağına, üyürüne garantiya berdi. Çalıp suraڭыздарына. Buna şu Bişkek Argımak kanaldan çalsa jakşı kılıp aksiyalar, ustupkalar kılıp bereriz alasa. Kudağa şükür satıp atabız mana buyursa haylar çıkardık, sattık. Makul, sodaňızды bersin, jakşı satıp alыңыз. Mına Karabayır atты kim alsa жетişip kalыңızдар, tuğandar buyurup näsi kılıp jakşı aygır, jakşı atlardan bolup bersin. Görüşkünçe jakşı kalыңız, sak salamatda bolуңуз.